Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya ya keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef bijawr naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Jawrshar maqdov baqdanae yufyar-anr yufluf-eu deuq maqaer, seryoq serkar doe, hoyar doe, yuf-awr nargawr lavsav luf-eu deuq maqaer, aryamq tsaq ngae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif baqdanae, yawkawr ma-aer taqler beular-awr, yawmuiq jawrshar dovlar-awr, Miqyaer-anr jaceuq nya daefzir pyeuf nya luf-ur laer guiqlanq shar caw ma. Nargawr yar-eu pyurshuir myawqganq deuq khawf, Sanqpaq Miqyaer tiqpaw dzer jaq-anr nae laeqhmq lavsav luf-ur laer guiqlanq shar caw ma. Aqduimaf iqnan khawf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae tiq ghaq lof dzawgeuf mawf mir-a. Iqnan nga toq laer ngeur nar-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof le-eu garkawv, ngar aryamq nymr nymr laer ngaeq-awr, video tiq hmq nae aqyuif nyir deuq-anr janoeq jadur mawf nya. Aqyuif nyir deuq-anr video tiq hmq bimawr lafkhoer ghaq bi yur mawf nya. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq dawqtawvluf tiqnan-aq yashir-eu mae lawq. Mirtsaq khoertav maqshir-eu tiq ghaq maqjawr-a. Teumirnae aqduimaf maqshir-euq siq khoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yawkawr ma-aer jan nae hageuf nar, muiqdzaeq mae laer garkawv heu bymawr mawf-eu mirnae ma. Tiqnan tiqnan yawqnan navluf tsawrhaq shirluf mae lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan ni shir-euq deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf ni shir-euq deuq-aq, ghawqjawr cawv-eu mae lawq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf nae shir-euq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer Paqlaqtirsuv-anr ghaqnaq naqler-eu mae lawq. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu garkawv-anr tafler-awr nae, video maqhawr-eu yawkaq aryamq yawnymr nymr laer zmr mawf nya. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu tiqpov laer, Sanqpaq Yeqsur nar manq jeq-awr nae oeka-eu tiqpov laer nyiq jeq jav-eu mae lawq. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu mqdmr jeq-awr nae oe-eu khoerpov hawr-eu, manq jeq-awr oe-eu khoerpov laer heu nyiq pov ghae maqtser pav nya lawq. Maqtser pav nya-eu baqdanae yawr dzawgeuf paq ghae-a. Aqyuif nyir deuq-or, yawqha yawqha nuima huiq nuima manr-eu, ngar nya ma bym ma laer aer-eu nuinoeq byaer-awr nae siqnya mawf nar dzawgeuf-awq laer ghaq bif mawf mya. Sanqpaq Yeqsur Kali yawbae pov mqdmr jeq-awr nae yafkale-eu pov-euq garkawv-anr yawnymr nymr-aer, Jarlif-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lafkhoer, video tiq hmq-anr par ghoe nae ghaq bi yurgeuf mawf nya lawq. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, Maqtaeq 24 yawzaq 30-anr nae 31-anr deuq maqhaw kar-euq. Khoerngae, tsawrhaq-euq zaqmar bisiq bimawr-eu jeq mq-anr yamawr taef-a. Mirtsaq khoertav tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngoer taef-a. Tsawrhaq-euq zaqmar-aq, huiqdui dui-eu yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq lafkhoer mq-anr nae mqdmr jeq-awr zafkale gar aqyawfmaf yamawr taef-a. Khoerngae, darhae yawkhav-aer baw-awr, aqyawf-euq mqtav khaer-anr khaerghae taef-a. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr aqyawfmaf mirma oeqcoer oeqbawq-anr kuruiq taef-a. Heulof boftaq mae lawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq mqdmr jeq-awr nae yafkale-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaerghae-awr nae mirma oeqcoer oeqbawq-anr khaerghae-awr nae, aqyawf-anr jan-awr hageuf taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr aqkaq tav laer-eu mqdmr-anr teugar mq-anr sheuq-euq taef-a laer mae lawq. Ardanq bae-eu pov Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav maqnawq taeq le-a. Ardanq bae pov Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav maqoe keuv-a. Mqdmr jeq-awr nae mqdmr mqnav kaq-ar taef-aer oekeuv-awr nae, aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf taq-euq deuq-aq, maqkeuq ler nya de. Maqya jawr ler-a. Mirtsaq khoertav ya jawr yaf siq. Teumirnae aryamq tsaq ngae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf nar-eu muiq mae laer dawq heudawq ghaq bif mawf nya. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof le-eu teu hmq-anr ma-anr dawq nar, ciqsanq cir laer aer-a lawq. Aqcawq dawq nar rapture laer aer nga lawq. Ma-anr dawq nar ciqsanq cir laer aer-a. Aqkaq dawq nar sheuqkhof davle-eu laer aer nga lawq. Aqkaq dawq nar sheuqkhof davle-eu. Aryamq teu aqgeu ngae yamq-anr tsaq-eu nga laer aqduimaf haw kar-euq. Maqtaeq 24 yawzaq 37 nae haw ma. Tsawrhaq-euq Zaqmar zafkale-eu-aq, Noraq-euq zir-anr dur taef-a. Noraq lawq-anr lafkhoer urler ngae keuvni, aqyawfmaf ircuf maqdanq byanlar-euq yawkaq, aqyawfmaf jaqluf dawrluf-eu uqtaf sheuqdanq jaqluf mae. Ircuf danqbyan lar-awr, aqyawfmaf-anr danqsaef jir ngae keuvni aqyawfmaf maqsiq-a. Tsawrhaq-euq Zaqmar zafkale ngae khawf, khoerlof-aer dur taef-a. Aryamq khoer-aq, yawqpaq nar de, aryamq khoer-aq, tsawrhaq nyiq ghaq yar-anr jawrluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqghae-awr, tiq ghaq-anr bijawr yaf taef-a. Zaqmiqzaq nyiq ghaq caertanq tanqluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqghae-awr, tiq ghaq-anr bijawr yaf taef-a laer aertaq mae arlawr. Garkawv heukawv, aqnyir deuq, aryamq tiq yamq taef-aer pyeuf-eu mae arlawr. Tiqdeuq nav yar-anr jawrgar tiq ghaq-anr sheuqghae-awr tiq ghaq-anr bijawr yaf taef-a. Tiqdeuq nav caertanq tanq gar caerlaeq laeq gar nyiq ghaq jawrgar tiq ghaq sheuqghae taef-a laer aer-eu heu-aq, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ghaq-euq, hageuf ghaq taq-euq deuq-anr sheuqkhof dav-awr maqhageuf ghaq-euq, Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf-euq deuq bijawr yaf gar aer-eu mae arlawr. Teumirnae garkawv heu-anr tafle-awr nae video tiq hmq bae bi hawmawf nya arlawr. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmyani byov khaf taef-a teu ngae nan. Tsawrhaqzaq ghawqmyani byov khaf-eu mirnae aqgar ir byov-euq ngeur nga le laer povpov-aer yanoeq shaq taef-a. Tiqdeuq nav yawqha-euq zaq byov khaf, tiqdeuq nav yawqha maqda byov khaf, tiqdeuq nav yawqha-euq maernmr aqyuif aqnyir bawgawq deuq bi byov khaf arlawr. Tiqdeuq nav yawqha-euq miqzaq, tiqdeuq nav yawqha haqjir-aq bi byov khaf-awr nae povpov-aer shaq taef-a arlawr. Aerkhawf iqnan garkawv heu yagaq-awr nae yamawr ngaejawr-aq, khoerlof lawr nga laer aqduimaf siqduq lar taef-a. Teumirnae aqduimaf video khoermawf-anr tiq ghaq lof-aer haw nae dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Zaftaq-euq dawq tiqdawq ngar nawmaf-anr aernaeq nya de. Aqdui dawqtawvluf yashir-eu maqngeur-a. Arsaq saq-eu darhae baw ngae, tiqkhaeq taef-aer myavnuiv khov taev, tiqtaev lafkhoer taef-aer aqdui dawqtawvluf parlar taef-a. Darkhae khoer baw ngae, shir-euq tsawrhaq maqbuf maqcaer-eu lafkhoer ghofdaef lar-awr aqdui khawf parlar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, buf-ir caer-ir nya-eu heu, maqbuf maqcaer-ir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer yadm taef-a. Shirnya-eu jeq heu, maqshir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer yadm taef-a. Buf-ir caer-ir nya-eu jeq-aq, maqbuf maqcaer-ir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer dm-awr, shirnya-eu jeq khawf maqshir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer dm ngae, Jarlif lafkhoer boftaq-euq dawqtawvluf byanlar taef-a. Gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq-euq heu-aq, tiqdawq-iq maqlaeq ni aqdui-anr Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae panmaeq luf mae. Teumirnae aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq-iq maqya shirni, Yeqsur Kali sheuqkhof laf le ngae ghofdav ler gharduq tiq ghaq lof laeqhmq kar-eu. Aerkhawf Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf taq-awr nae shirdzeur-euq deuq khawf, khoerngae nan yawkawr ma-aer darhae baw-eu gaq ngae mirtsaq-anr nae ghofdaef lar-awr, tiqpov taef-aer mqdmr jeq-anr nae oekar-euq Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer mq khoertav tanqjoe ler taef-a. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoeghoe-aer tiq ghaq lof dzawgeuf dzawgeuf-aer daef kar-eu. Nawq-euq Sanqpaq aqgeu ngae nan oekeuv nga laer nawmaf maqsiq nya-eu mirnae yaeqcaeq caeq-awr, nymrsanr ghaq smrkhoeq khoeqle-eu aryamq-anr yasiq lawnmr-aq, aqyawf-euq nymr-anr smrkhoeq maqya urlarni lof taef-a laer nawmaf siqnya mae. Nawmaf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, tsawrhaq-euq Zaqmar yaf kale taef-a. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf garkawv heu-anr sharnoeq ngae, zanqdui dui ler paq-aer maqghae-a. Aqdui Yeqsur Kali jan-anr hageuf taq-euq deuq-aq, Jarlif lafkhoer panmaeq laf-eu lof-aer tiq ghaq lof-aer mq khoertav yatanq puq ler mae de. Gaq-eu yuif nyir deuq-or, aqduimaf hawluf-eu video heu-aq, aqdir aqmar pyeuflar-eu garkawv boftaq-euq mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmyani byov khaq-eu arnan tiqnan keuvle taef-a. Aryamq khoeryamq-aq, aqduimaf nae Jarlif gui ghae lof-aer aqyawf tiq yamq taef-aer pyeuf-eu mae. Mirtsaq khoertav mirkhanq ghawqmyani jav-eu mirnae, tiqkhanq-anr uqshawq paw tsaq nar, tiqkhanq-anr narkhanr paw tsaq, tiqkhanq-anr nar uqcif paw tsaq laer tsaq-eu mirnae, yarngae jawr-eu yarmur-ir-euq nyiq ghaq-anr, Yeqsur Kali-anr jan-eu ghaq-anr sheuqkhof dav-awr maqjan-eu ghaq bijawr yaf taef laer aerkeuv mawf-eu mae. Caertanq tanqluf-eu caerlaeq laeqluf-eu nyiq ghaq jawrgar, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq ghaq-anr sheuqkhof dav-awr, Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf deuq-aq bijawr yaf taef laer aermawf-eu mae. Yufyar nyiq ghaq yufluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqkhof dav-awr tiq ghaq-anr bijawr yaf-eu laer aer-eu-aq, khaqdzerzaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf nar, khaqdzerzaq ghaq ghofdav ler-awr yaqmiqzaq ghaq maqhageuf nar, yaqmiqzaq ghaq jawr yaf-eu mae. Maqngeur nar khawf, zaqmiqzaq ghaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ghaq-euq nar, yaqmiqzaq ghaq ghofdav ler-awr, khaqdzerzaq ghaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf nar, khaqdzerzaq ghaq yajawr yaf-eu mae. Aerkhawf, yawqha-euq khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq ghofdav ler-eu arnyaf maqya mawr-a. Aqjeq mirnae nga, aryamq tiq yamq taef-aer myavnuiv khof taev tiq taev taef-aer jaqpyuq ni keuvle-eu mae, aqyuif nyir deuq-or de. Teumirnae khoerngae nan, tiqdeuq-aq nar yawqha-euq zaq bicaev byov-awr nae ngoer, tiqdeuq-aq nar yawqha-euq miqzaq bicaev byov-awr nae ngoer, tiqdeuq-aq nar yawqha-euq aqma aqda bicaev byov-awr nae ngoer, tiqdeuq-aq nar-aq yawqha-euq aqpiq aqbawr bicaev byov-awr nae ngoer, caev byov-eu maqngeur-a de, aqyuif nyir deuq-or. Yeqsur Kali-anr jan mirnae, Yeqsur Kali nae sheuqkhof dav shaw-euq mae. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae sharnoeq kar-eu. Aryamq jav ngae nuima lafkhoer keuvni yawnav nav-aer sharnoeq kar-eu. Yeqsur Kali-anr jan hageuf ghaq-euq deuq-ir, naeq-a khof ircuf shawr ma, navnuiv khof ircuf shawr ma laer taqpar dawq. Nawq-euq saqlaq maqngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq maqngeur nar, tsercaf-euq saqlaq deuq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq-aq, ghofdav ler-awr maqhageuf taq deuq-aq yajawr yaf mae. Iqnan aqdui Kalizaq armur ghawqloe ghae ghar jawr-eu deuq jawr nga, yawzaq zaq-aer ghar jawr-eu deuq jawr nga. Saqlaq ghawqmya ghaq, saqlaq lor ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-anr maqjan-euq gar saqlaq geuf-eu mirnae, Jarlif baf-awr guiqlanq dawqmaeq maeq-aer tiqyir maeq maeq-aer daef-euq tsawrhaq khawf, Yeqsur kurkhof laf le ngae nan, Yeqsur sheuqkhof laf le ngae nan, Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf taq-euq mirnae, Yeqsur Kali-euq saflar maqya taq-euq mirnae, Yeqsur Kali-euq daef-eu jeq maqza taq-euq mirnae, yajawr yaf taef-a. Kalizaq ghawqmya ghaq 20 30 khof Kalizaq geuf khawv laf-euq, 40 50 khof Kalizaq geuf khawv laf-euq deuq khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqza ni geuf-euq mirnae, yajawr yaf taef-a. Teumirnae Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf ghaq-euq deuq ghofdav le janr ngaejawr-aq, mirtsaq khoertav jawr yaf-eu deuq yawkhav khav-aer yangoer taef-a. Yawkhav khav-aer yanoeqshaq taef-a. Arnav-aer noeqshaq khawf aryamq dzeur shaw mae, aqyuif nyir deuq. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae nuima lavsav kar-eu. Aryamq jav ngae Yeqsur Kali jan nae hageuf kar-eu. Aryamq jav ngae Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-euq daefzir-anr bijawr le-awr, sanqpaq bigeuf le kar-eu. Yawsanr bigeuf le kar-eu. Kakhof-eu ghaq bipyeuf le kar-eu. Maqngeur nar aqduimaf Yeqsur Kali sheuqkhof laf le ngae maqkeuq ler-euq tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqkhof laf le ngae mq khoertav baqlaqtirsu-anr maqya le dav-euq tsawrhaq, ghawqshar shaq-aer mae de, aqyuif nyir deuq. Ghawqshar shaq-aer mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr nuigaq keuv-eu lafkhoer dawqcaf caf mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ghawqmyanr maqghae-aer yaf kale mae. Sanqpaq Yeqsur yaf kale ngae nan, nawr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ya ghofdav ler paq-aer ghae mya lor. Maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nawr jan nae hageuf ghaq maqlor laer aqduimaf yawqha-euq daefzir-anr yawqha sharnoeq tserpav-awr yawdaef daef kar-eu laer heumyavni dawq ngaeq-awr ma. Gaq-eu aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae nan, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer mq khoertav tanqjoer ler-eu gharduq, mq khoertav jawrler-eu gharduq, nuima laeqhmq ghaq maqlor. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawmaf nuima laeqhmq-awq laer aer mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, tsawrhaq-euq zaqmar yaf kale taef-a. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq ghae-euq gaq-eu aqyuif nyir deuq hawr-eu, video-anr haw-awr nae narhaq ghae-euq gaq-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf aqduimaf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof dav-eu garkawv mae arlawq. Aqmeq. Yawbae ngae nan aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq gar maqshaw-eu deuq tiqghaq lof-aer par ja shaw-awr, maqya gaq-euq deuq gharduq jir tiqghaq lof-aer par narhaq-awr par dzawgeuf ma arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu laer aer-eu heu-aq, aqyuif yawr huiq-a nymr deuq-aq, heupov mq khoertav maqya ghofdav ler-euq deuq-aq, heupov Sanqpaq Yeqsur Kali kurkhof laf le ngae maqya le dav-euq deuq-aq, maqya keuqler-euq deuq-aq, ghawqshar shaq-eu ghae mae. Yawqpov yawq laer aer-eu aryaq-anr kakhof jeq za-eu maqpar awf-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, heupov-aq mqdmr jiq-awr nae aqdui-anr sanqkhof laf le-eu mae arlawq. Mirtsaq khoertav maqoe keuv-a. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur manq jeq-awr oe-eu khoer hmq-anr noeqtmq luf mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur manq jeq-awr oe-eu khoer hmq-anr noeqtmq luf nar, ghawqshar shaq ghae mae de nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr oe-eu hmq-anr noeqtmq-eu tsawrhaq bipyeuf mawf nya yawqghaq navluf. Aqduimaf yawbae ngae nan gui-euq Jarlif-anr pyaqlov par haw kar-eu. Maqtaeq 24 yawzaq 30 nae 31-anr gui ma arlawq. Aqduimaf yawbae ngae nan aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, khoerngae tsawrhaq-euq zaqmar bisiq bimawr-eu jeq mq-anr yamawr taef-a. Mirtsaq khoertav-euq tsawrhaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf tsawrngoer ngoer taef-a. Tsawrhaq-euq zaqmar-aq, huiqdui dui-eu yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq lafkhoer mqdmr jiq-awr zafkale gar aqyawfmaf yamawr taef-a. Khoerngae, darhae yawkhav-aer baw-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer khaerghae taef-a. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr aqyawfmaf mirma oeqcoer oeqbawq-anr kur-euq taef-a laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae awq nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Jarlif-eu tsawrhaq yawr boftaq-euq ngeur nar, tsawrhaq-euq zaqmar bisiq bimawr-eu jeq heulof-aer mae jeq. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq tsawrngoer ngoer duidui taef-a. Ngoer duidui taef-a, noeqshaq duidui taef-a laer aermawf-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq tsawrhaq-euq zaqmar-aq, baoq huiqdui dui-eu yawshaef khanqsaer dm-awr mqdmr jiq-awr nae zafkale taef-a. Khoerngae, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq khaerghae-awr, aqyawf-anr jan-awr nae kakhof-eu jeq-anr zaghaq-euq tsawrhaq deuq-anr, mirma oeqcoer oeqbawq jawrluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr tiqpov taef-aer kur-euq ghae taef-a laer aertaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Khoernar, lafov paw aqduimaf par gui-aer ngaejawr-aq, yawr boftaq nga laer ngeur nar, tsawrhaq-euq zaqmar zafkale-eu-aq, Noraq-euq zir-anr dur taef-a. Noraq lawqlawqma lafkhoer urler ngae, nanqkeuvni ircuf danqbyan lar-eu yawkaq, aqyawfmaf dzaqtaf dawrtaf-eu uqtaf, sheuqdanq jaqluf mae. Ircuf danqbyan lar-awr, aqyawfmaf-anr nuissaef ngae keuvni aqyawfmaf maqsiq-a. Tsawrhaq-euq zaqmar zafkale ngae khawf, khoerlof-aer dur taef-a. Aryamq khoer lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq yar ngae jawrluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqghae-awr, tiq ghaq-anr bijawr zaf taef-a. Zaqmiqzaq nyiq ghaq caertanq tanqluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqghae-awr, tiq ghaq-anr bijawr zaf taef-a. Nawq-euq sanqpaq aqgeu ngae, nan oekeuv nga laer nawr maqsiq nya-eu mirnae, yaeq caeq caeq-awq. Nymrsanr ghaq smrkhoeq khoeqlar-eu aryamq-anr yasiq lawnmr-aq, aqyawf-euq nymr-anr smrkhoeq maqya larni lof taef-a laer nawmaf siqnya mae. Nawmaf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, tsawrhaq-euq zaqmar zafkale taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Jarlif-eu tsanr boftaq-euq-aq, aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar-aq, tsawrhaq-euq zaqmar zafkale-aq aqjeq-anr dur nga. Noraq-euq zir-anr dur mae jeq. Ircuf danqpymq lar mae laer, lawq tiqkawv lawr deuv kar-eu laer, Noraq cawq khawf maqdeuv uqtaf, lawq par deuv ghaq-awr nae, ircuf danqpymq lar mae, Sanqpaq Miqyaer uqyaer bi yaerle mae de laer par aer-awr, aqyawf pyaq jeqghaq jeqganq dawqtawvluf lawq-anr tae-anr jir-awr, aqyawf pyaq jir urler jir ngae, kur khawf maqlar lawq. Aqjeq mirnae nga, mirtsaq khoertav uqyaer maqyaer le-a laer noeq mae. Mirtsaq khoertav uqyaer tiqjawr-iq Miqyaer haw-euq mirnae, mirtsaq khoertav uqyaer maqyaer le-a laer noeq-a tsawrhaq zaq taef-a. Teumirnae Noraq pyaq maeq gar maqjan-a lawq. Noraq pyaq lawqlawqma smq tiv cawv-euq mae lawq. Aqyawfmaf uqyaer maqyaer le-a laer noeq mae lawq. Noraq pyaq arnav aer khawf maqjan-a lawq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer uqyaer bi yaer le-awr nae, ircuf danqlar ngae keuvni maqnoeq-a lawq. Aqyawfmaf jaqbyawq dawrbyawq mr mae lawq. sheuqdanq dzaq-eu jeq mr-eu mae. Mirtsaq khoertav yawjawf jeq dawqtawvluf aqyawfmaf mr-eu mae. Ircuf danqpymq lar-awr nae hawr-eu, nawr aqpyaq aer-eu lof-aer tsaq-eu lawr mir-a laer aqyawfmaf siqler-euq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer siqler ngae nan, aqguiqjeuq sawq aqyawfmaf gharduq arsaq saqsawq mae. Aqyawfmaf iqbax noeqpov khawf lawqlawqma-anr mqpar urler nya. Gaq-euq nyir deuq-or, teumirnae iqnan aqduimaf laer gui ghae-euq Jarlif lafkhoer byacaevni Sanqpaq Yeqsur Kali aertaq gar yamawr-a arlawq. Aqjox par boftaq nga ngeur nar, lafov pav gui ghae ngaejawr-aq, nawmaf-euq Sanqpaq, nawmaf-euq yawsanr aqgeu ngeur nan oekeuv nga laer, nawmaf maqsiq nya-eu mirnae yaeq caeq caeq-awq laer, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu khoer arnan-anr yamq aqgeu nga nan oe la laer maqsiq nya-eu mirnae yaeq caeq caeq-awq laer aer-eu mae. Sharnoeq-awq laer aer-eu mae. Laeqhmq-awq laer aer-eu mae. Aryamq jav ngae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awq laer aermawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Lafov paw aqjox boftaq nga ngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq nymr-anr smrkhoeq khoeqlar-eu aryamq siqnya-eu lawnmr-aq, smrkhoeq maqya urlarni, smrkhoeq maqbi khoeqlarni lof taef-a laer aer-eu mae arlawq. Smrkhoeq khoeqlar-eu taq aryamq maqsiq nya. Aqduimaf maqnoeq-eu aqgeu ngae nga laer khoeqlar-euq mae arlawq. Teumirnae nuima laeqhmq taq-awr, ghawrmawr laeqhmq taq-awq, saflar laeqhmq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqdur jawr ngae, tsawrhaq-euq Zaqmar Sanqpaq Yeqsur Kali yaqkale taef-a laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui noeqnoeq-aer jawr ngae maqoe-a. Aqdui maqnoeq-aer jawr ngae, aqyuif nyir deuq-awr guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawr ngae oenmr arnav cav maqsiq nya. Guiqlanq shar shar jawr ngae oenmr arnav muiq maqsiq nya. Miqyaer-anr jaceuq-aer ceuq-aer dawqcar car car jawr ngae oenmr arnav muiq maqsiq nya. Arlawq, guiqlanq sharluf ngae, cawqcawq tafluf ngae, oenmr arnav muiq maqsiq nya. Aqdui-anr muiqjeq mr nae oenmr-aq arnav muiq maqsiq nya. Aerkhawf, aqdui maqnoeq-eu aryamq-anr oe mirnae, aqdui aqjeq mrluf ngae oe-eu maqsiq. Teumirnae aryamq jav ngae yaeq caeq caeq kar-eu. Aqmeq. Khoerngae nan keuvle nar, tsawrhaq ghawqmya ghaq tsawrngoer ngoer taef-a laer uqshoe aqduimaf nae yawzaq 30-anr gui ghae gar yamawr-a lawq. Aqjeq ghae ngoer-eu nga. Yawqha gaqdui dui-eu yawqha-euq miqzaq, yawqha gaqdui dui-eu yawqha-euq khaqdzerzaq byovkhaq shaw-eu beu. Khaqdzerzaq ghaq Yeqsur Kali jan nae hageuf ghaq nar-aq, yaqmiqzaq ghaq maqhageuf lawr-aq yajawr yaf beu. Khaqdzerzaq ghaq Yeqsur Kali jan hageuf taq nar, Sanqpaq Yeqsur myavnuiv khov taev tiq taev taef-aer, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer myawq myawf-eu lof-aer sanqkhof dav mirnae tsawrhaq byovkhaq mae lawr. Yawqha-euq zaq bi byovkhaq-awr pov taef-a. Yawqha-euq aqma bi byovkhaq-awr, yawqha-euq aqda bi byovkhaq-awr nae pov taef-a. Aqjeq mirnae nga, byovkhaq-euq maqngeur-a khoer Sanqpaq Yeqsur Kali nae sheuqdav shaw-euq mae. Mirma oeqcoer oeqbawq jawrluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-euq lafkhoer aqyawf-anr kharjan-eu deuq, Yawsanr Miqyaer nae jmq khartanq taq-euq deuq-anr, Sanqpaq Yeqsur mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaerghae-aer nae tiqpov taef-aer bikur uiqlaf taef-a. Arnavni kawr nga laer ngeur nar, mqdmr navkaq-anr Sanqpaq Yeqsur mqdmr jir nae oe nar, mqtav ghaqkhaer deuq darhae baw ngaejawr-aq, tiqpov taef-aer myavnuiv khov taev tiq taev taef-aer aqyawf-anr jan-awr nae shirtaq-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf ghofdaef lar-awr, puivbui-aer aqkar tar-anr mq khoertav tanqjoe le-eu mae. Aqyawf-anr jan jan-aer maqshir ni daefluf-eu deuq jir tiqpov taef-aer ghawrmawr parlar-awr nae, aqkar tar-anr mq khoertav tanqjoe le-eu mae. Arlawq, ma-eu nar ciqsanq ci laer kur mae. Arlawq, aqcawq nar lafcaq laer kur nga. Arlawq, aqduimaf jir dawq heudawq-anr sheuqkhof le-eu laer yasawr-eu mae. Arlawq, sheuqkhof le-eu laer aer nya mae. Arlawq, aqduimaf-anr sheuqkhof dav-eu laer mae. Arlawq, teumirnae gaq-euq nyir deuq aryamq jav ngae aqduimaf lavsav kar-eu. Aryamq jav ngae maq lavsav nar, jaqnanq gaq-ir mae de. Tsawrhaq nyiq ghaq caertanq tanqluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqkhof dav-awr nae tiq ghaq-anr bijawr yaf mae laer aer-eu khoer-aq, nyiq ghaq lof Yeqsur Kali jan-euq lawnmr-aq maqjawr yaf-a. Yeqsur Kali-anr maqjan-euq tiq ghaq keuq, Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf taq-euq tiq ghaq laer keuq-eu nar, tiq ghaq ghofdav ler-anr tiq ghaq jawr yaf-eu mirnae, caertanq tanqtanq-anr nyiq ghaq jawrgar tiq ghaq sar bi byovkhaq-anr zanqler-euq mae. Arlawq, tsawrhaq ghawqmya ghaq aryamq teu yamq-anr cawngoer ngoer taef-a, ngoer taef-a, noeqshaq taef-a laer teumirnae la. Yawqha gaq-eu cawq, yawqha gaq-eu miqzaq, yawqha gaq-eu khaqdzerzaq, yawqha gaq-eu zaq, yawqha gaq-eu aqma aqda deuq byovkhaq-a beu. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf taq daq dawqtawv mq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqdav jir-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqdav gar keuvler-euq deuq-aq, arnavni byawqlar paq-aer ghae maqsiq, arnavni laqkhaq caerlar paq-aer ghae maqsiq. Mq khoertav tsawrhaqzaq nae yufmav maqmav haw-euq, tsawrhaqzaq maqnoeq mawr coer-eu jeq dawqtawvluf mq khoertav jav mae, nuisar za-eu jeq-a lawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aryamq jav ngae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf kar-eu laer, dawq heudawq yawkan kan laer aqnyir deuq-anr aerkeuv mawf mya-a lawq. Khoernar aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr par laer ka-euq, Yawrbof taq nga laer ngeur nar, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 51-anr nae maeqhu paw gui nar heulof yamawr-eu mae arlawq. Aqjox yamawr-eu nga laer ngeur nar, zaftaq-euq dawq tiqdawq ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqdui dawqtawvluf yashir-eu maqngeur-a. Arsaq saq-eu darhae baw ngae, tiqkhaeq taef-aer myavnuiv khov taev, tiqtaev taef-aer, myavnuiv khov taev tiqtaev lafkhoer taef-aer aqdui dawqtawvluf parlar taef-a. Darkhaeq khoer baw ngae, shirtaq-euq tsawrhaq deuq maqbuf maqcaer ni ghofdaef lar-awr, aqdui khawf parlar taef-a laer boftaq mae arlawq. Lafov par gui-eu ngaejawr-aq, aqjeq mirnae aernar, maqbuf maqcaer nya-eu heu, aqjeq mirnae aernar, buf-ir caer-ir nya-eu heu, maqbuf maqcaer-ir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer yadm taef-a. Shirnya-eu heu khawf, maqshir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer yadm taef-a. Buf-ir caer-ir nya-eu jeq-aq, maqbuf maqcaer-ir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer dm-awr, shirnya-eu jeq-aq, maqshir nya-eu jeq-anr maeqtsoeq dm-eu lof-aer yadm ngae, Jarlif lafkhoer boftaq-euq dawqtawvluf byanlar taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Tiqpov tiqnav arlawq, aqkaq Jarlif maqgui khawf myanrlar-euq mirnae guiqlaeq lar-eu khawf baw mya. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq ghovshaw taef laer jan ma arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf daefluf-eu deuq jir Sanqpaq Yeqsur kurkhof le ngae nan daefkeuv ngaejawr-aq, maqshir ni ghawrmawr parlar-awr nae ghofdav le-eu mae. Yeqsur Kali jan nae hageuf taq-awr nae shir-awr duqpanq taq-euq deuq jir, mirtsaq-anr duqpanq taqtaq-iq, lawrbaq-anr budzaq taqtaq-iq, iqmalavshav-anr budzaq taqtaq-iq, aqgar bafdzae taq-euq taqtaq-iq, mq khoertav darkhaeq baw-eu gaq ngaejawr-aq, tiqpov taef-aer ghofdaef lar-awr, mq khoertav aqkaqtav-anr yatanq puq ler mae. Gaq-euq nyir deuq-or, khoerngae nan kakhof-eu jeq-anr maqza-aer, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr maqza-aer, Yeqsur Kali-anr maqza-aer, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar-aer, Miqyaer garmawr-euq saqlaq yaq-anr nae saqlaq lor keuvni mirtsaq khoertav aer jawr yaf mae. Aerkhawf, kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq, maqbyav zir daef-eu jeq-anr za-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-aq, arnav shaq khawf, arnav zanq khawf, mirtsaq khoertav daef ngae aqcawq nae noeqteq gar yadaq khawf, aqcawq nae khaeq gar yadaq khawf, aqcawq nae byaerdzae gar yadaq khawf ngir, Sanqpaq Yeqsur mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-eu oe-awr nae darkhaeq baw le ngae nan, aqkaqtav-anr tiqpov taef-aer Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yatanq puq ler mae. Iqnan gaq-euq nyir Kalizaq deuq-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaqkale-eu manqjeq-awr yaqkale-eu khoermanq-anr noeqtmq noeqtmq jawr nar, yasmq-ir mae laer aermawf nya. Teumirnae yawqpov yawq Sanqpaq Yeqsur manqjeq-awr yaqkale garkawv khawf par dzawgeuf taef-a. Heupov-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali manqjeq-awr yaqkale maqngeur-a. Mqdmr jeq-anr yaqkale mirnae mirtsaq khoertav maqoe keuv-a. Mirtsaq khoertav maqoe keuvni, aqduimaf aqyawf-anr jan-awr har hageuf taq-euq deuq, Yawsanr Miqyaer nae tsaq khar tsov taq-euq deuq, Yawsanr Miqyaer nae aqyawf-anr khar tserdov taq-euq deuq, sheuqkhof-eu gharduq mqdmr jeq-anr nae oe mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav tiqjeq ghae nae maqoe keuv-a lawq. Teumirnae manqjeq-awr oe khoerpov-anr noeqtmq noeqtmq-anr daefluf nar, smq-ir nmr dae nyir deuq-or, aryamq jav ngae nuima lavsav kar-eu. Iqnan Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof dav-eu garkawv heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf aqduimaf Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof dav-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqceuq par dzawgeuf kar-eu. Aqmeq. Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof dav-eu garkawv-anr tafler-awr yawbae jir aqduimaf dzawgeuf ghae ma lawq. Ghawqmyanrni ya ngaeq-eu garkawv, ghawqmyanrni ya ja-eu garkawv, ghawqmyanrni ya dzawgeuf-eu garkawv baqdanae, heugar video janr-eu heu nga taq ghae ngeur nar, aryamq-anr bae ya tae-eu baqdanae maqaer byan nya-a lawq. Siqnya-eu deuq maeqshi, maqngeur nar siqnya dzeur-euq deuq maeqshi, ngar ngaeqluf-eu maqbyan khawf tanqsar ma. Maqsiqnya dzeur-euq deuq gharduq guiqlanq bawni laer noeqtmq nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma. Iqnan aqduimaf Aqkaq Kalizaq lafkhoer siqnya-eu ghawqmyani jawr khawf, maqsiqnya-eu jawr myaq dzaeq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov zafkale gar taef-aer noeqtmq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqkar nar nyiq pov zafle-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqkar nar nyiq pov zafle-eu mae lawq. Teumirnae nyiq pov tiqpov zafle-eu laer aer-eu heu-aq, arnan pov zafle gar aer la lawq. Yawbae pov zafle-eu ghaq mqdmr jeq-awr nae mirtsaq-anr maqoe keuvni, mqdmr mqnav kaq-anr taef-aer oekeuv mae lawq. Khoerngae pov mqtav khaerdeuq darkhae baw-awr nae, darkhae baw khoer tersar gaq ngaejawr-aq, mirtsaq khoertav Yeqsur Kali jan-awr nae shirtaq-euq duqpanq taq-euq deuq dawqtawvluf tiqpov taef-aer, mirma oeqcoer oeqbawq, mirma oeqcoer oeqpyawq, dawqpan taq-eu dawqtawvluf daeflar-awr, tiqgar taef-aer ghofdzoer le-eu mae lawq. Khoerngae povjawr-aq, aqduimaf maqshir ni daef-eu deuq jir darkhae baw-eu tersar khoergaq ngae, tiqpov taef-aer ghawrmawr parlar-awr nae, Aqkaqtav laer aer nga ma-aq lawq. Aqkaqtav laer aer-eu jawrduq-anr, mqdmr mqnar kaq gar, mqdmr-euq laftav teugar tanqjoe le nga lawq. Aqmeq. Laqkhaq yawcaer lar paq ghae-aq, yawbyawq lar paq ghae-aq, nuikhanr yawshir lar paq ghae-aq, heupov Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jeq-awr, teugar tiqkhaeq taef-aer oe-awr kurkhof laeq ngae pov, maqkeuq ler-euq deuq-aq, maqya ghofdav ler-euq deuq-aq, ghawqshar shar ghae mae nyir deuq. Heupov Sanqpaq Yeqsur kurkhof laf le ngae ghofler-euq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer kur-eu mae lawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, heupov ghofdav ler-euq deuq-aq, yawqha nae mirtsaq khoertav kharjawr ngae mrtaq shartaq-euq yawmuiq jeq dawqtawvluf dovlar-awr nae, shuir uq khov nyaef khov naeq-eu pov pyeuf mae lawq. Mq khoertav yaqtur bif-eu, jawrduq bif-eu, yawhuiq bif-eu, yawmanr bif-eu arlawq, mirtsaq khoertav aqduimaf tiqtiv sar tiqtiv yawhuiq jawr mq nga laf. Taqnav saqyaq gar nav yawhuiq jawr lof-aer, mq khoertav heupov Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqkhof dav ngae pov keuqler-euq deuq-aq, yaqtur ya-eu tsawrhaq mae arlawq. Maqya-eu deuq jir keuq taef-a arlawq. Mirkhanq heumyav khanq-anr ya uvlanr-eu, meuq heumyav meuq-anr ya uvlanr-eu, pifnaeq heumyav hmq-anr ya uvlanr-eu, arlawq, myornaeq heumyav hmq-anr ya uvlanr-eu, ursur heumyav-anr ya uvlanr-eu, pu heumyav pu-anr ya uvlanr-eu, yaqkawv ya uvlanr-eu, heumyav yawf-anr ya uvlanr-eu, Sanqpaq Yeqsur khanqsaer bif-eu mq khoertav aqyawf nuirmanq-anr bae bif-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur heupov kurkhof laf le ngae, ghofdav ler-eu gharduq laeqhmq dan taq maqlor laer yawqhar yawqha nuima lafkhoer sharnoeq kar-euq. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr guiqma arlawq. Lurkaf yawhuiq 21 yawzaq 27-anr heulof-aer boftaq, khoerngae tsawrhaq-euq zaqmar huiqdui dui-eu yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq lafkhoer mqdmr jeq-awr zafkale gar aqyawfmaf yamawr taef-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, manq jeq-awr maqoe-a, mqdmr jeq-awr oe mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jeq-awr oe-eu pov noeqtmq kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jeq-awr oe-awr aqduimaf-anr sheuqkhof laf le gar noeqtmq kar-eu. Yeqsur Kali jan-anr hageuf-awr mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr zaghaq-awr, Yawsanr Miqyaer nae jmq diqtaq-euq gar, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq anr-eu tsawrhaq-anr sheuqkhof laf le mae arlawq. Aqmeq. Kalizaq 30 khof byanlar-euq khawf ngir, Kalizaq geuf-eu 50 khof byanlar-euq khawf ngir, 70 khof byanlar-euq khawf ngir, 100 khof byanlar-euq khawf ngir, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov-euq teu maqanr nar, Sanqpaq Yeqsur kurkhof laf le gar, Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof dav gar maqkeuq-a. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov-euq anr-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur kurkhof gar ya ghofdav le mae arlawq. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, aqduimaf Maqtaeq 25-anr haw kar-euq. Maqtaeq 25 yawzaq 1-anr nae 13 lafkhoer gui ngaejawr-aq, Kalizaq deuq dawqtawv siqnya-eu garkawv mae arlawq. Dawqtsuif maqsiqnya-eu taef-a arlawq. Siqnya-eu jawr lof-aer maqsiqnya ghawqmya jawr mae arlawq. Dawqtawvluf-anr ngar aer mq-eu, yaqmiqzaq guq 10 ghaq jawr-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur maeqtaq-euq mae arlawq. Yaqmiqzaq guq 10 ghaq khoer-aq, yawqghaq navluf yaqmiqzaq guq mae. Khaqdzerzaq yaqguq-anr lofluf-eu mae. Yawjeq majeq-a de. Aerkeuv mawf-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale gar lofluf-eu laer aermawf la? Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale gar lofluf-eu Kalizaq deuq-anr bae aermawf-a. Yaqmiqzaq guq 10 ghaq, aqduimaf Yeqsur Kali naeq-aer mq khoertav tanqpuq ler tsawrhaq beu. Teumirnae yaqmiqzaq guq naeq-aer daeq dzaq taq-euq mae arlawq. Aqyawfmaf tsirkhmq ciq-awr nae, tsirkhmq dov-awr nae lof mae laer boftaq mae. Ngaq ghaq yasiq tsawrganr anr-eu hawr-eu, ngaq ghaq yasiq tsawrganr maqanr-eu laer aertaq-euq mae. Aqyawfmaf ngaq ghaq nga taq ngeur nar-aq, cir dawv-anr nae toeqdov taq-euq lof-aer, cir uqdzaeq ghae pi ghae mae jeq. Ngaq ghaq nga taq ngeur nar-aq, cir maqanr-a, cir maqpi ghae-a. Heugar beugar-iq mae arlawq. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-ir dov mae. Kalizaq geuf-eu mae, aqpoeq pawqlawq bidzae-eu mae, ircuf shawr-eu mae, uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharler-eu mae, pyurdaq shuirdaq dawv-eu mae, tserbymr tiqbymr dawv-eu mae, Jarlif baflof-eu mae, tiqkawv tiqgar durler mae arlawq. Uqduq tanqnymr yir tsov-eu mae, lafyaf khawf taf-eu mae arlawq. Tiqdeuq nav-anr jeq lafyaf ghawqmya par taf siq arlawq. Durler mae arlawq, yawqghaq nav-eu lafyaf zmqlof mae arlawq. Lafyaf taf-awr nae uqduq tanqnymr geuf taef mq-a siq har ngeur-a. Daeqma ya cmr doe, daeqma dae banr doe, Arlawq, yawqgar navluf lafyaf ymq jir jawr mae. Lafyaf khar ymq-eu tsawrhaq Yeqsur naeq-aer dzawr ler-eu nga. Tiqdeuq nav lafyaf par dan siq-awq loe ghae arlawq. Lafyaf danlof-eu deuq mq khoertav lar mae laer maqaer-a. Yeqsur Kali-anr jeq-anr hageuf taq-euq deuq, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq deuq, Yeqsur Kali-euq saflar, Yeqsur Kali-euq yawsanr za-euq deuq maqngeur nar, maqya le-a laer Jarlif-anr byacaevni mawrlar-euq mae. Aerlof-aer yaqmiq aqguq 10 ghaq khaqdzer aqguq-anr lofluf ngae, uqcif saer-anr ghawrlar ngae keuvni khaqdzer aqguq maqoe-a. Uqcif saer-anr ghawrlar ngae keuv khaqdzer aqguq maqoe mirnae, nanqmaq maqdov-a arlawq. Cir maqpi ghae-euq deuq-aq cirkhawq maqdov-a arlawq. Cir pi ghae-euq deuq-aq cir lavnyaef-eu mae arlawq. Khaqdzer aqguq oe nga jer laer nga jawr-aq cir lavnyaef-awr nae, cir uqdzaeq anr-eu deuq nga taq laer ngeur nar, oerbar ghaq naeq-aer urler-awr, cir maqanr-eu deuq nga taq ngeur nar, cir yur ghae deuq-anr shar-eu mae arlawq. Nawmaf-euq gharduq ngamaf maqpi le-a. Nawmaf laev-anr ir-awr nae caevzeur-awq laer aernaeq mae. Khoerngae aqyawfmaf laev-anr ir-awr caevzeur-ir kaq-anr, oerbar-eu khaqdzer aqguq khoerghaq larghov piqtaeq shaw-eu mae. Aerkeuv mawf-aq, iqnan kakhof-eu jeq larghov pantaq mae. Yeqsur Kali jerlov ni tiq ghaq maqpiqtaeq nya-eu larghov pantaq-euq mae. Aerkhawf, heupov aqyawf-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq-anr sheuqkhof lafle shaw nar, sheuqkhof dzeur shaw nar, kakhof-eu jeq larghov piqtaeq shaw mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, iqnan laer nya-aer yaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali jan-awr hageuf nar, muiqdui dui mae de. Heupov Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer jan-awr nae ghofdav ler-euq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali jan-awr hageuf taq-euq baqdanae Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof lafle gar le-euq deuq-aq, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuirmanq ma-eu nar, Kardawq-ir taef ya-awr bale laer aer-a. Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq khoermanq-anr ya yawf le-euq mae. Aqdui nae kharmr kharshar-euq dawqtawv-euq gawr dovlar-euq mae. Khoerngae aqdui-anr bae lafsawq biflaf-eu mae. Aqdui-anr bae khargeur-eu lof-aer uvlanr-eu artiv biflaf-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov mirtsaq-anr zafkale ngae pov uvlanr-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer zafkale-eu deuq-aq, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr, yawbae pov Yeqsur mqdmq taef-aer jiq-awr sheuqkhof lafle gar ledav-euq deuq-aq, mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur nawqtaeq le ngae pov tiq her khof uvlanr gar yakeuq ler-eu deuq pyeuf mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq nyiq pov tiqpov zafkale ngae pov-aq, mirtsaq khoertav tiq her khof uvlanr-eu gharduq laeqhmq le mae. Khoerngae pov uvlanr-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali jan nae hageuf kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali kurkhof lafle baebae-eu pov, mqdmr jiq nae kurkhof lafle-eu pov-anr aqduimaf ghofdav ler nyani nuima lavsav kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov zafkale-eu-aq, mirtsaq-anr tiq her khof uvlanr le-eu gharduq laeqhmq mae. Teumirnae yawqpov yawq aqduimaf nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv maqaer, yawr cif myaef tser-eu garkawv maqaer, tiq her khof uvlanr-eu garkawv maqaer, tiq her khof uvlanr dzeur-awr nae nuirmanq manq pyur-euq garkawv maqaer, pyuq dawr pavlaeq arlawq. Heudeuq aqduimaf aryamq khar za lof-aer tiq ghaq lof-aer dzawgeuf dav kar-eu laer aqyuif nyir deuq-anr cawq ma. Iqnan yagaq-eu yagaq-eu aqyuif nyir deuq-anr dawqsaq saq mawf nya. Guiqlanq huiq-eu zir heu lafkhoer laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq jawrluf mae. Yeqsur Kali jan nar kakhof-eu jeq-anr za mae, mqmaq byav-ir daef jeq-anr za mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Yeqsur kurkhof lafle ngae mq khoertav nuisar ya-eu jawrduq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yajawr ler mae laer maeq-eu tsawrhaq jawr ngae, naqbawr narhaq-awr nae Yeqsur Kali jan nae hageuf kar-euq. Hageuf dzeur-eu deuq nga taq laer ngeur nar-aq, nawr mq khoertav le ngae lafsawq yani sharnoeq sharsawr nae yawdaef daef kar-eu laer tiq ghaq tirghaq ghaq bif lafkhoer cawqcawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. mae.